Maria tangoro kuchira mami gosi ngano ere mata fruitini buke pare iga se kanise ya bususe abunonga iga anona somerte anonga oende kanona tarero nimbwata maswali tukubuli ase serikali yetu tumaine yaete tuachete county kuliyo mugabano ito moro jenge county yetu onde bwesi okubuli moro jenge county yoteli buya kusembu yere e county tembu yere bona ntobabori kebare gaiga batebere tubuli tukaenda kuligie gavana ntomonyolete obisi last week then the next week ingwera nature tumorigi tutamonyolete next week otomanye nganto bwati gavana ne ghost gavana tubwate usei omwe nkonyo kuligi tore obisi oma center Nyamira county e week yengi mabana na berire iga na boliri aba MCA barega kuse omo senator na bwate county e obisi Nyamira ka mwanjira leo obisi ga muru ga mande kuliyo oma senator mwagire kura ga muti kumuri na robi aba MCA murega nki murantere tutware bake senete begosti murega mogo chaga gukwana mumrante motatebi abanda baito barire twese tido Nyamira ekaro to wetana na county chinde ndoro jama gendero na gendere tororo abantu bale basukire abantu bayiru kigazi itotweka Nyamira ni tutotigarete maega ekaro ngura tana abantu kunarubi yari tugoje gasiga abande bakubulinga wose bona Nyamira yinu motigetege mwaminyokera butuko ntota etiko sabiye talito bari asengenje abantu baitoya batata etiko tokolere gasi nkobulinde amaswali omwesimiwa onero mwesimiwa ito ugaiga bonya matuta epara nere tobwatega iga kururanda gocha bososega iga nende nera lia masita gocha ramba kurande mwesimiwa lero kolega onye besenjiyo chi county ntututa etoto tebiga iga nabangi nabato change chibese torosie para inumato tebiye county ngasi mokororo nkobolinde omwesimiwa naro mwesimiwa Steve Gaiga asante mwesimiwa buna twabera wiki ngima kwa iburenge gavana tarigo tokobisi eseneta taigo yerene gosuwaka narigiri abantu bamiti ambarega twaligire obisi eseneta wiki ngima igo seneta ntobwati ntotageti omwesimiwa n'abantu abati kuri obisi eseneta babule na intutokirete turegaiga igo teko babuya sabantu baitu bagaiga ebintu birankuburi korwe county devolution yajete minute nga resources chiza sabana inchi abangira bari murega iga na onu tanga mbara manta ingonya ko biya sare county akore ondonya ko ewa duke na yo manene bwi county mubwate development na mokora se county mubwate anyway ngojara te rone yango yane bona utokubara nyama swali wose wana numo tata chiba siaja ko Nairobi chiaka ni mishahara yoka na umote tego duke ekardo weta Nyamira gari abana barabange je boda na kolete nkasuka nkagora taxi ngana kumangani biashara bya nengokora ekaro ngwe tasado on sibino ensamburu asaba ndodaje sukuru estimanero street rate inu gaiga moete Nyamira county ari mundo wepigipigi oboli mundo saa moja no boli mundo ngesunteme estima duke naba moyega baheshimiwa wasiri ingitotagwa tendino ne street rate komorante mato de biekene oba komumbororo onye bese county tebuati ntumato tebuto changara rotwesa gaiga mogo changa chibesa bangina mogo changa mogo street rate arabu rende mote moto denga chikora tu abakete ngasi kimwe agenda batakorera gari yo mwari ko borinde e county yaito abantu baba barachitenda Jones B n'abantu bali babega abana ne CMCA na umuta yategenderego na umuta yategenderego kumuranje kemokuruga ino n'abantu baito waiga onyama gosa kwa ikero kujimayaga kumuranje moko genda mwende mareke pishe chibese chiri kabangi na bana bobi biasara abangi na baba chibese jeto chisakireti iga na into abantu bitu bagendere egento kende kyo mwari tare kuburi abantu baito bonds biba Nyamira county pake speaker akobeke garita mabuta oendo ranji Kisii county na umutaitebego bache boy chibese chetu waiga baende ku university Kisii county ntuzoti garaigo next week ngo tukatore para ka kingo basaba mwensi etari bijana bweka mwensi bimoje para twende tulige na muranya ndo bwati gabana tukonyo wake gerera gabana tayo twende tumuriyo ne karororo onye tayo tusabe chukura turiyo mondo ne tobeke gari obisi anyaro batokorere gasi egento kyo mari ngoburi esengento county ya Nyamira mutageti batokorera gasi inumwangie kabisa twatire gotema mutageti echa ekare SS ya kanachiru KT diengo toroseriani gechipara
onye mwasinyi betu mukanja cheche county muira ne viji director batoro seji ba kusi baromba gutama bwana gutama kute noto baraja gutambe egeto kyomo eli omo MCN na yega ntubata ba MC abange yega na royo mana ali yondana nominated na yega chiro ito yan kebirigo nche na teta korosi echo abantana ba korki ba begeta se media bunta kangaro kinga no more na aro biga ali ke disenunga abangina no ega le saba kon chinge neji nyana babu ati asaba juwe kona turu jinga ita maska ndo bote nche na teta korosi echo eri na ntijibesa nkorosi were pomora ntaba ishimiwa bara na bantu baito banyamira ntuta eti utwara maskani kaminayo ama goso media korekere lakini kurubaiga sibu korega rero uwachirega koranje rangeri leaders ya bande bonsibi moko enda sega bana motebi ato rangeri 20 ranzense turigeni ngaye county ito eko guchi egento kyomo area sinjo na teberenga senator nto bwati ago chaga iga no mweshimiwa biukana temete kora mubwati o ende senate orete impeachment bacha barangeri egabana ikwira Nairobi senator ito kongo mugeni nero kuirana o endo guchibeza na ndo chiko committee eri ngoyotigana nere ekera kubuligu aba nrito bechi ni jana wako batebie kene iga kuburi bugari omahote bangere aganyete faili eke Nairobi amahote kutobolia magenderero ito faili ngoko ira Nairobi dostaba ati na no bisiga na umutete to bego kumoranje kurulero na intu ntobasa wanja ngabantu batofinyirie turigerereti usebano toimokebo niga tusabe na ende ndokyomo elio aba MC aba morega ntobwate egetige korosi uge kumanga stadium twakanyire 180 million na inde kroko endaga na lenge getieke monte rie committee ya lingega chibesere ngamatu migeteka chibesere ngeto ne 1 million county ya kanye 180 million egetikere ine stadium abantu bagwe tororo kumuranje mokoira na se county ngoira nutore next week ndota chibese chetu egabana muira chibese chetu tochikorere egasi Mugosi makoro basaitinu ndo abande tuanjire ndo tetokore na tebire mbemano tindiko barosi ngoriginde kroke basena na 2027 na sabire monko ne ndeko bakorere gasi ono kwena nandiro ngoriane